El oso soldado de la Segunda Guerra Mundial. Un oso pardo fue adoptado por soldados polacos en 1942, mientras cruzaban Irán rumbo a Palestina. Fue criado como parte de la unidad, aprendió a cargar municiones, comía las mismas raciones y se comportaba como uno más de la tropa. Su nombre era Wojtek. En la batalla de Montecassino, cargó cajas de proyectiles de artillería que pesaban más de 20 kilos, ayudando a mantener el suministro en medio del combate. Para poder enmarcarlo con el regimiento, fue registrado oficialmente como soldado, con número de matrícula, rango de cabo y sueldo en raciones. Después de la guerra, fue trasladado al zoológico de Edimburgo, donde vivió hasta 1963. Su presencia fue documentada en fotos, testimonios y archivos militares.